Bismillahirrahmanirrahim. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. الآية، صدق الله العظيم. علماؤنا الأعزاء والكرماء عند الله. Para kiyaè, jhughân jajaran ibu nyai yang hadir. Ajunan sè molja Habibana wa Sayyidana Hadratal Habib Muhammad Al-Hasani. Ajunan Kyai Haji Dahruji Alwi, Kyai Haji Wahid Zaini, Kyai Haji Adnan, Kyai Suradi, ajunan Kyai Soleh, ajunan Kyai Bustomi, tor ta' kalèp ajunan Kyai Solihuddin, bân sadhâjâ para kiyaè, sadhâjâ para ghuru sè hadir nyo'on sapora. Dân kaulâ ta' bisa nyebbhut sadhâjâ karna terbatas pangaonèng bhâdhân kaulâ. Namon, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut secara rinci, sedikit pun ta' ngorangè ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ sè ampon alèngghi. Secara istimewa, sè ampon molang kaulâ ajunan ghi' bhuru. Ghi' ka'dinto Ibu Nyai Hajjah Titi Aziz. Jhughân dâ' salèrana bhâdhân kaulâ ngatorraghi ta'zim bân hormat saagung-agungngèpon. Tokoh masyarakat, Bapak Fathullah, selaku Pak Tinggi Desa Alun-Alun beserta jajaran, pengasuh Madrasah Baitul Ulum, èngghi ka'dinto Kyai Hasanuddin, bân sadhâjâ Dewan Muallim, juga tidak lupa pasukan Banser yang ikut menertibkan suksesnya acara, wali santriwan dan wali santriwati, muslimin dan ibu-ibu muslimat, dâ' ajunan sadhâjâ bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Alhamdulillah, è kasempatan samangkèn kaulâ bân ajunan sareng Allah ètakdir apolong dâlem kabâdâ'ân sehat. Moghâ-moghâ ta' karowa apolong è lun-alun, tapè sampè' akhèrat pagghun apolong dâlem kabâdâ'ân kèngèng ridho Allah. Shalawat bân salam ngèrèng atorraghi dâ' ajunan sè molja Ghustè Kanjeng Nabi, kalabân shalawat bân salam ka'dinto kaulâ bân ajunan anyo'on, moghâ-moghâ kaulâ ajunan maso'a dâ' ka kalompo' sè èghibâ bi' Nabi Muhammad kalabân syafa'at. Sehingga ketika èghibâ Nabi Muhammad, kaulâ bân ajunan ta' kèra nyeddhing dâ' panassa apoy naraka. Bân kaontongan sè palèng ontong nèka budiyân orèng sè lo' torassa naraka nèka. Nèka orèng sè palèng ontong. Mon karo maso' sowarghâ, belum tentu. Dhâddhi orèng okoran ontong nèka bânnè maso' sowarghâ, tapè okoran ontong nèka lo' nyeddhing ka naraka. Mangkana ca'èpon Allah, "Faman zuhziha 'anin nar wa udkhilal jannata faqad faz." Sèra orèng sè bhâjjhrâ? "Man zuhziha 'anin nar," orèng sè èpajhâu dâri naraka. Mon la jhâu dâri naraka, "wa udkhilal jannah," pastè maso'. Anapa sè ontong nèka mè' orèng sè ta' nyeddhing naraka? Karna mon urusan maso' sowarghâ, ajunan nèka budiyân bhâkal maso' sowarghâ kabbhi. Amin, Bu. Lo' ellem ka sowarghâ. Mon abahas sowarghâ, sampèyan nè bhâkal maso' sowarghâ kabbhi. Amin. Sadhâjâ nè bhâkal maso' sowarghâ. Ompama bânnya' dhusana kadhi napa, Tad? Pagghun maso'. Ompama bânnya' salana kadhi napa? Pagghun maso'. Ompama bânnya' ama'siyat dâ' remma? Pagghun maso' sowarghâ. Kèng èporpor ghâllu. Dhâddhi èkorsep ghâllu, èbhântèngngaghi ghâllu. Kèpes-kèpessaghi ghâllu. Lah, mon la pèltang rowa yâ atèng. Jadi, kalau masalah masuk surganya, pasti surga, tapi dikumba dulu. Dibegga, dikursap, diidda'-idda'. Nah, setelah lica', baru dicabut. Eh, dicabut colo' jâ. Baru diangkat. Pamolè kadâ' nèka. Kaulâ ngoca' dâri naraka nèka, sampèyan. Dhâddhi orèng sè ontong nèka orèng sè lo' nyeddhing naraka sama sakalè. Dâr ta' nyeddhinga naraka sama sakalè, ghi? Amin. Allahumma. Bapak Ibu hadirin, mangkèn nèka acara haflah. Haflatul imtihan atau haflatul ikhtibar. Imtihan bân ikhtibar nèka muradif. Ca'èpon ahli bhâsa Arab. Lafadda duwâ', tapè ma'nana sèttong. Dhâddhi imtihan nèka padâ ma'nana bân ikhtibar. Ngghi? Padâ. Padâna bân jhâlân embong. Embong bân jhâlân nèka duwâ' lafadda, tapè ma'nana sèttong. Imtihan, aleddu imtihan aja. Imtihan bân ikhtibar nèka muradif, satu makna. Napa ma'nana imtihan? Ujian. Napa ma'nana ikhtibar? Padâ ujian. Haflah. Haflah nèka perkompolan, nga' mangkèn ajunan along-polong, èrajâi. Nèka nyamana haflah. Dhâddhi mon haflatul ikhtibar, berarti apolonga ujian. Dhâddhi akompola ujian mangkèn nèka. Ai li ajlil ikhtibar, mè' apolong gara-gara bâdâ ujian. Napa maksodda? Pottrana ajunan akhèr taon untuk nantowaghi ongghâ kellas bân ta' ongghâ nèka pottrana ajunan èuji ghâllu. Lastarè èuji èpangghi jhâ' èlmona èkollè napa bhunten, jhâ' èlmona cekka' napa bhunten, èpangghi kalabân èuji. La polana pottrana ajunan la marè èuji, èlmo sè èujiyaghi nèka pas èsalameddhi. Ènyo'onnaghi dâ' Allah, èdu'aaghi dâ' Allah, pas èpapolong bâgiyân wali santrè. La apolonga ajunan untuk adu'aaghi pottra sè ampon èuji èlmona, nèka pas ènyamaè haflatul ikhtibar, apolonga gara-gara ujian. Dhâddhi hafla nèka bânnè acarana kèyaè, acarana sampèyan, karna adu'aaghi pottrana sampèyan. Mè' èsabâ' è madrasah, mè' ta' sabâ' è compo'na sampèyan. Mon èsabâ' è romana sampèyan, pas per roma abâdâ'aghi imtihan, sataon ta' ollè asakola karo ollè ngallè imtihan bân malem. Akhèrra, ma'lè sampèyan ta' jâ-rajâ lako, ma'lè ta' imtihan bân malem tiap roma abâdâ'aghi salameddhân, cokop papolong ka madrasah, èsabâ' è madrasah, sampèyan cokop nyombhâng saos. Sè andi', sè mampu, nyombhâng. Sè lo' andi', nyombhâng. Mon sè lo' andi' ta' nyombhâng, adâ' majâr sakalè. Abâ, mangkèn nèka jhâ' sanèka, jhâ' ètopanè BLT makè soghi adhaptar malarat sampèyan. Èngghi, kan? Ètopanè kilometer 450-an, jhâ' makè soghi 450-an kabbhi, pas mèskèn kabbhi mangkèn. Mon pas imtihan sè soghi nyombhâng, sè lo' andi' ta' osa nyombhâng, haram mèskèn kabbhi. Mon ta' kèpa' kèyaèna, yâ. Akhèrra pas hadir nga' nèka, alhamdulillah nyombhâng kabbhi, ta' èngghi? Bâdâ sè nyombhâng pèssè, bâdâ sè nyombhâng bherrâs, bâdâ sè nyombhâng lako, bâdâ sè nyombhâng mèkkèr, bâdâ sè nyombhâng manglo. Yâ, sè penting la nyombhâng. Entar kanto, dinah makè ta' nyombhâng kor entar, pas rammè nèka kan samporna, èngghi. Ompama ta' bisa nyombhâng sè laèn, nyombhâng entar, dinah makè ta' aberri' pèssè, berkat ngala' tello'. Nèka nyamana nyombhâng maghemmet. Akhèrra pas èdu'aaghi mangkèn. Dhâddhi mangkèn kèng adu'aaghi pottrana ajunan. Moghâ-moghâ èlmo sè èkollè bi' pottrana ajunan dhâddhi èlmo manfaat. Èlmo sè èkaollè bi' pottrana ajunan mandhâr dhâddhi èlmo barokah. Èlmo sè èkollè bi' pottrana ajunan mandhâr dhâddhi èlmo sè masalamet dhunnya akhèrat. Apa-napa ma' kodhu èdu'aaghi? Sanèka, Ka'. Mangkèn akhèr zaman nèka orèng bânnya' ta' patè arèken, ta' patè memperdulikan dâ' ka bhârâng sè lo' peddhâng, Mangkèn nèka bi' orèng nèka sè èurus nèka bhârâng sè tampa' kalabân tèngal. Di zaman akhir, orèng nèka mangkèn bânnya' tidak begitu menghiraukan apa yang tidak tampak dengan mata, dan hanya memperdulikan apa-apa yang terlihat saja. Contoh, contoh. Kaulâ bân ajunan nèka kan èjâgâ bi' malaèkat, ta' ènggi? "Illa ladaihi raqibun wa atid." Manossa nèka èjâgâ duwâ' malaèkat, sèttong malaèkat Raqib, sèttongnga polè malaèkat. Bâdâ è bâu kanan, bâdâ è bâu kacèr. Mon lako bhâghus, malaèkat bâu kanan nolès. Mon lako jhubâ', malaèkat bâu kacèr nolès. Mangkana kaulâ ajunan, jhâ' alako ma'siyat makè tadâ' orèng, karna makè orèng ta' ngatèla', malaèkat nèka lo' toman asarèn. Bân sadhâjâ kalakowan nèka bhâkal ètolès. Mon koro èkabâlâ bâdâ malaèkat, kaulâ bân sampèyan pagghun mellèng. Entar ka toko pagghun ngèco'. Arapa? Malaèkat ta' paddhâng. Kèng mon è toko bâdâ bâcaan, "Toko ini diawasi CCTV 24 jam." Aman nya' lettèk ta' èlang. Dhâddhi manossa nèka mangkèn tako'an ka CCTV bân ka malaèkat. Bhender, bhender. Dhâddhi kaulâ bân ajunan coma bhârâng sè paddhâng kalabân tèngal saos sè èkatako'. Sehingga kaulâ bân ajunan ka du'a nèka lho. Du'a, du'a. Mangkana pas èpapolong nga' mangkèn nèka du'a-du'a. Kaulâ bân ajunan tor kadhâng mangkèn nèka. Ka du'a nèka ta' patè èpentingngaghi. Sè aromasa èpentingngaghi, sè penting ka ana'. Aberri' pèssè, sè penting la aberri' kalambhi. Sè penting la aberri'in bhârâng sè paddhâng kalabân tèngal. Padahal tadâ' sè lebbi penting ètèmbhâng du'ana ajunan dâ' ka pottrana ajunan. Hadirin, sampè' èdhâbuwâghi, "Ad-du'a'u silahul mu'min." Du'a ka'dinto sanjhâtana orèng mu'min. Kaulâ bân ajunan nèka andalna du'a. Orèng mu'min nèka du'a bânnè sè laèn. Dhunnya, dhunnya bâktona sakejjhâ' matè kaulâ bân ajunan dhunnya nèka èlang, hadirin. Kèng mon du'a sè èghâbây andalan, kaulâ bân ajunan bânnè coma è dhunnya, sampè' ka akhèrat kaulâ bân ajunan bhâkal pagghun arassa'aghi manfaatta du'a nèka. Tapè justru sè èlang du'a mangkèn nèka. Ad-du'a'u mukhul ibadah. Du'a nèka otekka ibadah. Orèng ibadahna napa saos, kèng mon ta' adu'a ka Allah, ibadah kaulâ bân ajunan ta' samporna. Sampè' dhâbuna ulama, mon marè abhâjâng sampèyan, nèka jhâ' sampè' ta' adu'a, meskipun du'ana dâ'-pandâ'. Jhâ' sampè' ta' adu'a. Orèng mon ta' adu'a sakalè marèna abhâjâng nèka èkobâtèna monafik. Mèn mon abhâjâng ro angka' tanangnga. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Al-Fatihah. Lha iyâ. Lo' apal sakalè ca' Arab, ca' Madhurâ. Ya Allah. Marè kèdingngaghi. Jiyâ ca' monè bolè paèlo ghellâ'. Tang lakè jhâ' pabinè. Torè-torè kaulâ abhâsa du'a ghâllu sabellunna. Anapa du'a nèka mè' èkabâlâ sanjhâtana kaulâ ajunan? Andalan kaulâ ajunan nèka mè' du'a anapa? Hadirin. Karena setiap du'a kaulâ ajunan, ala du'a polè du'ana jâ. Adhu, ghi' ta' marè la leddu' du kalè rè. Alhamdulillah, ternyata Palestina ngallè dâ' enna'. Bâdâ carètana penceramah èleddu'i bung-palembungan marè. Tapè anu mangkèn. Kè Musleh songkan, hadirin, bâdâ è rumah sakit Jember. Ghellâ' pagi operasi. Pong ghi' tempona enga' mènta'a sombhângan Fatihah lagi. Kèrèmmaghi ka Kè Musleh, mandhâr bi' Allah èpasèhadhâ. Jhughân kèrèmmaghi dâ' kalowarghâna, mandhâr kalowarghâna èpasabbhârâ. Buh, mon dâ' Kè Musleh sossa, sèra sè èoncèng ghu-lagghu. Mandhâr bi' Allah èpasèhadhâ, ghi. Torè kèrèm Fatihah, pong tempona enga'. Liridallah wa li syafa'ati Rasulillah. Al-Fatihatu ila hadratin Nabil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ila jami' arwahi abaina wa ummahatina wa ila jami' arwahi man ijtama'na bisababihim wa khususan ila sihhati wa afiyati Kiai Musleh Adnan, ya Allah. Wa ila jami'i ma nawaina min niyatin shalihatin ala anna Allah an yaqdiya lana wa lahu syai'un lillahi wa lahul Fatihah. Anapa mè' Fatihah abâli ka du'a polè, nèka? Nèka maso' du'a, nèka. Suratul Fatihah lima quri'at lah. Fatihah nèka tergantung niyatta orèng sè maca. Empèyan andi' hajat napa saos Fatihah. Niyatta empèyan bi' Allah bhâkal ètekkanè. Bâdâ duwâ' bârâng nèka tergantung niyatta orèngnga. Sèttong Fatihah. Suratul Fatihah lima quri'at laha. Fatihah nèka tergantung niyatta orèng sè maca. Empèyan andi' hajat Fatihah baca. Sè nomer duwâ', ma'u zamzam lima syuriba lah. Aèng Zamzam nèka tergantung niyatta orèng sè ngènom. Empèyan mon ngènom aèng Zamzam, jhâ' kor ènom, kaniyat, "Ya Allah, kalabân barokana aèng Zamzam dân kaulâ nyo'ona panyakèt atè pabârâssaghi, dân kaulâ nyo'ona padâpa'aghi ka Mekkah Madinah," pas ènom. Arè sè ènom adâ' aèngnga. Empèyan aniyat, pas ènom aèng Zamzam. Niyatta sampèyan bi' Allah bhâkal ètekkanè, kor niyat nèka kaniyat sabellum ngènom aèng Zamzam. Empèyan pas adhâbu, "Cang Sapra kana', ko' bâlâmbâ' pon ngènom aèng Zamzam aniyat, mè' ta' tekka." Bânnè hadis sè kalèro, aèng Zamzam ma camporan. Iyâ, jhâ' rèngan sè umroh ollè nèng 5 liter. Dâpa' ka lon-alon pas sadhisa nyandhâ' kabbhi, yâ, ètotta' ka drum. Salaèn ka drum, bânnè karo orèng makè sapè mèlo. Pon, anapa mè' du'a? Torè perhatikan, terrossaghi polè ghi. Kenapa harus doa? Kaulâ bân ajunan mangkèn kodhu abâli ka du'a polè nèka, jhâ' kaloppaè. Du'a kaulâ ajunan ka'dinto tadâ' du'a nèka ta' ètarèma, bân adâ' du'a nèka ta' èparèngè bi' Allah. Sadhâjâ du'a nèka èparèngè bi' Allah. Bâca Allah sè adhâbu, "Ud'uni astajib lakum." Ud'u, mènta'a sampèyan kabbhi nèdhâ kaulâ. Astajib lakum. Kor kakè mènta, bi' ko' bhâkal èberri'â. Bi' ko' bhâkal èberri'â. Empèyan ta' bisa adhâbu, "Enjâ' rapa. Ko' bâlâmbâ' mènta soghi, sala ta' lem soghi, sapè matè." He, perhatikan. Du'a nèka bi' Allah pastè èparèngaghi, du'a nèka pastè èberri', du'a nèka pastè èsembhâdhâni. Kèng cara Allah nyembhâdhâni du'a nèka ca'èpon ulama bâdâ tello' carana Allah. Èterrossaghi naghi. Du'a nèka bi' Allah pastè èberri'. Kèng du'a nèka bi' Allah èberri', du'a nèka bi' Allah èsembhâdhâni. Bâdâ tello' cara. Sèttong. Bi' Allah langsung èparèngaghi mangkèn jhughân bi'ainil mad'u. Napa sè èpènta, langsung èberri' mangkèn kèya. Tung nèka. Sè nomer duwâ', bi' Allah èghântè'è bhârâng laèn sè lebbi èkabhuto bi' kaulâ ajunan. Dhâddhi bâdâ orèng mènta sèttong-sèttong, bâdâ mènta bhârâng, bi' Allah langsung ètekkanè bhârâng nèka èbâghi. Tung nèka. Nomer duwâ', bi' Allah èberri', tapè ta' èberri'i bhârâng sè èpènta, èberri'i bhârâng laèn sè lebbi penting ka sampèyan. Sè nomer tello', du'a nèka bi' Allah èdhântè'aghi sampè' bâkto sampèyan nèka siap narèma. Èdhântè'aghi. Imma èbâghi budiyân è dhunnya kèya, otabâ lo' èbâghi è dhunnya, èbâghi è akhèrat aropa ghânjhârân. Sehingga kaulâ bân ajunan makè ghânjhârânna sakonè', gara-gara adu'a pas bânnya', gara-gara du'a nèka èpadhâddhi ghânjhârân bi' Allah. Tello' nèka, lho, langsung èberri' mangkèn, langsung èberri' mangkèn, tapè èghântè'è bhârâng laèn, otabâ du'a nèka èdhântè'aghi dâ' ka bâkto sè kaulâ bân ajunan ta' onèng. Sè partama, langsung èberri', mènta mangkèn, langsung èberri' mangkèn. Sèra nèka? Para nabbhi bân para rasul, para wali, kapan adu'a mangkèn, nèka langsung èparèngè bi' Allah. Contohnya, bânnya' para walina Allah saos, Kè As'ad Samsul Arifin Songorajja. Nèka toman èserrang Bâlândhâ lambâ' nèka ngala' arta ca'èpon Kè As'ad nèka. Ngala' arta ètaburraghi dhâddhi ABRI. Mon empèyan jhâ' nèndhâ. Tako' dhâddhi cambâ. Èngghi kan laèn, yu, laèn tingkatan. Nèka mènta mangkèn langsung bi' Allah èpatekkanè mangkèn kèya. Mangkana para walina Allah nèka lambâ' kan bâdâ sè pas andi' kalebbiyân, bisa ngabbher, èngghi. Kapan adu'a, "Ya Allah, dân kaulâ ngabbher," ngabbher langsung. Bâdâ pan èpeddhâng pas mental. Bâdâ istilah tegghu sakèlan, èngghi. Bâdâ lambâ' tegghu sakèlan, mon mangkèn terbâs sacengkang sè bâdâ. Bânnè tegghu sakèlan. Walina Allah nèka lambâ' bâdâ kaalèngan dâun salambâr pas ta' èkatèla'. Toman mèreng sampèyan. Kaalèngan dâun salambâr èlang. Kèng ta' langkong, bânnè sombong, kèng polana tèmorra temmo enga'. Mon kaalèngan dâun salambâr èlang nè ghulâ mangkèn ghi' bisa, Bu. Sapora, sapora, bânnè sombong, kèng dhung-kadhung temmo enga'. Dhâddhi ghulâ nèka mangkèn kaalèngan dâun salambâr pas èlang nè ghulâ ghi' bisa mangkèn. Kor dâunna dâun ghedhâng. Adhu, jhâ' pampenthonga. Ta' parcajâ kakè, jâ, yu. Marè buktèyaghina bi' ko'. Wah. Berarti nyagu co-ngoco ghulâ mè' nèka, kan? Ta' parcajâ berarti. Ghulâ toro'. Napa? Anyanyi. Dhâddhi ghulâ ta' apotongan ustad dâ' iyâ. Apotongan artis kok dâ' iyâ. India. Arè acara imtihan rè, yu. Imtihan nèka madrasah tempatta ilmu. Masa imtihan pas sè èkalagu lagu India? Lanjhâ' mon imtihan nèka makè alagu, jhâ' lagu India, tapè lagu sè mangandung nasehat, ènggi? Wah, India. Alagu sè penting laguna mangandung. Jhâ' sampè' dhika loppa dâ' rèng towa binè'na, molaè èkakandhung sampè' sanonto dewasa, hum tum jawan honge. Adâ' ngalto'. Jhâ' rèng India cèng-pancèng. Nèka interview nyamana, intermezzo. Intermezzo, sponsor ghi' buru nèki. Torè mangkèn bâli polè, ngajhi polè. Dhâddhi kaulâ bân ajunan èpakon mènta, èpakon adu'a. Tadâ' du'a nèka sè ètolak, sadhâjâ du'a nèka pastè. Pola tomana ghuru ka Banyuwangi pola arè. Mon sampè' aleddhu' sakalèyan aghi' pamolè nèka. Mon nèka ta' molè, ghulâ sè molèya. Mon sampè' aleddhu' sakalèyan aghi'. Allahumma sholli ala Muhammad. Kèng coma carana Allah nyembhâdhâni du'a nèka bâdâ tello'. Bâdâ sèttong langsung èparèngè bi' Ghustè. Sè nomer duwâ' langsung èparèngè tapè èghântè'è bhârâng laèn. Bânnè èberri' sè èpènta. Sè nomer tello' du'a nèka, hadirin, bi' Allah ka'dinto èdhântè'aghi ka bâkto sè kaulâ bân ajunan ta' onèng. Imma èparèngaghi budiyân, imma budiyân è akhèrat. Kaulâ bân ajunan ta' onèng, mangkana tadâ' rogina kaulâ bân ajunan mènta. Sèttong, langsung èparèngè. Contona du'ana para nabbhi, para rasul, du'ana para wali, para ulama-ulama. Nèka bi' Allah langsung èparèngè. Anapa mon kaulâ ajunan mènta mè' ta' langsung èparèngè? Polana, mon kaulâ bân ajunan adu'a nèka langsung èparèngè, nèka bisa-bisa bânnè dhâddhi lan-jhâlân kabhâghusân, tapè bisa-bisa dhâddhi lan-jhâlân kajhubâ'. Apa-napa? Kaulâ bân sampèyan nèka mon mènta tor kadhâng sè penting manyaman ka abâ', meskipun ka orèng laèn bahaya nèka ta' kèra-kèrana. Bhender? Mon pas sampèyan mènta langsung èberri', lun-alun nèka matè kabbhi, Ka'. Matè kabbhi. Conto, mon pas kaulâ bân ajunan mènta pas padâ bân nabbhi, padâ bân para wali, pas langsung èberri', ghu ta' bahaya. Sampèyan ngobu rebbhâ, karè èbu-obu, èbu-obu bâjâna yarè èentarè pas tadâ' èkèco' orèng. Sampèyan pas ngoca', "Sapa kèco' rebbhâ rè? Mandhâr tompes la sè ngèco'." Torè, mon sampèyan pas mandhi, matè ta' matè sè ngèco'? Lèbât molè. Pas bâdâ sapèda ngeng, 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 ngeng. Ngoca', "Mandhâr tatabra' la, tatabra' sè sapèdaan." Mon pas sampè' du'ana kaulâ bân ajunan sè mènta mangkèn langsung èberri' mangkèn, salun-alunna karè katello ghu'-lagghu'. Matè kabbhi. Èngghi, kan? Tatangghâna ngoca' masakè', "Mandhâr stroke," langsung bilu' dâi. Mon pas mandhi mangkèn, pas la dhusèng adu'a, sè acara marè èntè' kèng conto. Coko cotthok Holil, mandhâr buyâ la. Langsung kaulâ. Mangkana mon kaulâ ajunan mèntana bi' Allah ta' langsung èberri' mangkèn. Anapa? Kaulâ bân ajunan mèntana ngangghuy napso. Mon para ulama, para wali kassa' bânnè untuk kepentingan abâ' dhibi', bânnè untuk napso, tapè untuk negghâ'aghi aghâmana Allah. Mangkana langsung èberri'. Kaulâ ajunan nèka ngangghuy napso, mon pas pan mènta mangkèn langsung èberri', matè kabbhi salun-alun nèka ta' kèra bâdâ karèna. Bâji' kèttongnga du'aaghi matè, matè. Sèttongnga malès kalowarghâna matè, matè. Dhâddhi salun-alun ghu'-lagghu' dhâddhi tokang satèt kabbhi, hadirin. Salun-alun dhâddhi tokang sèhèr kabbhi. Mangkana kaulâ bân ajunan mènta ta' langsung èberri'. Empèyan dâ' remma ko' mènta mè' ta' lem èberri'. Mon pas langsung èberri' parmènta'an kaulâ ajunan, maka kaulâ bân ajunan nèka bhâkal abahaya'aghi ka orèng laèn. Karna ghulâ bân ajunan mènta ngangghuy napso, sè pentèng ka abâ' maontong. Orèng laèn cobâ, orèng laèn matè. Ta' kèra-kèrana bi' kaulâ ajunan, lebbi dâlem kabâdâ'ân peggel. Mangkana ghulâ bân ajunan, bânnè kèng ta' èberri', kèng bi' Allah kaulâ bân ajunan ta' langsung èberri'. Èberri' ponapa? Èberri'i bhârâng. Bhârâng laèn, sè bhârâng laèn nèka lebbi manfaat. Aslina sampèyan mènta, "Ya Allah, Allahumma Pajero, ya Allah. Allahumma Pajero." Empèyan mèntana Pajero. Bi' Allah èpangghi, empèyan ta' kèra mampu mon andi' Pajero. Akhèrra bi' Allah empèyan ta' èberri' Pajero, ta' tekka andi' Pajero, kèng bi' Allah pas èpaandi' judhu. Dhâddhi sè pènta Pajero, tapè bi' Allah èghântè'è laèn. Kakè ghi' ta' pantes andi' Pajero, wis kakè èpabinè'ana bhâi ghâllu, èberri'i binè bi' Allah. Sanèka, Ka', carana du'a nèka. Bâh, orèng nèka mon ta' mampu, hadirin, pas andi' Pajero nèka bânnè bhunga ruwet. Manossa nè mon ta' mampu ta' nèng paksa'aghi. Toman bâdâ sèttong conto Sorbhâjâ, Ka'. Bâdâ orèng sakaluwarga'an nèka sèttongnga mèskèn, sèttongnga soghi. Sè mèskèn nèka alako ajhuwâl satè è Sorbhâjâ. Ajhuwâl satè, romana ngontra' bârâmpa? 300.000 sabulân ngontra'. Ollèna sabulân, ollè 1 juta, ollè 1.200.000. Dhâddhi èkala' 300, kan ghi' bâdâ karèna. Tarètanna soghi talèbât, bânnè tarètan asli nèka ghi' sakaluwarga'anna. Bhâlâna nèka soghi, cè' soghina. Sèttong bâkto bhâlâ sè soghi nèka bâdâ parjhâlânan napa ka Mekka, napa kamma sampè' 5 bulân. Dhâddhi bi' sè soghi ghâbâlâ, "Kakè, Ka', ètèmbhâng nyèwa kosan sè 300, jho. Kakè neng è roma bhâi. Sala tang roma bâdâ sè jâgâ'âghina, kakè ta' osa ngontra' sè 300. Neng è roma bhâi gratis." Cè' bhungana sè mèskèn nèka. Bhunga, alhamdulillah. Dâ' iyâ andi' tarètan soghi rè, entar neng è romana sè soghi, nyaman, romana tingkat duwâ', kulkas cem-macem, tiap kamar AC kabbhi, TV jhâ' rajâ kabbhi. Dhâddhi, salama bâdâ è Mekka, aromasa dhâddhi rèng soghi nèka. Kapan ollè sabulân kalowar polè nèka? Kalowar polè. Ta' endâ' ka roma sè du lantai sè mewah nèka, pas ngallè ka kosan sè 300 polè. Ètanya'aghi bi' tatangghâ sè laèn, "Arapa ka mè' kalowar, Ka'?" "Ta' mampu, Lè'. Jhâ' lampuna tok rèng ko' 1,5 juta sabulân." Sè majârâ lampuna 1,5 juta. Kosan jhâ' 300 engko' jhâ' la cokop kabbhi, Lè', bân aèngnga. Laèn aèngnga, kèng lampuna tok jhâ' engko' 1,5 juta. Tompes sè juwâl satè ta'. Dhâddhi, mon ghi' bânnè kennengnganna orèng nè ta' bisa. Ta' bisa sampèyan pas mènta Pajero. Bârâmpa jhâ' sampèyan pajhâ Pajero? Jhâ' 7 juta. Majâr adu kaadâ'. Sampèyan mon neng terro Pajero, Allahumma Pajero. Kabâlâ pajhâ 7 juta. Adu, èko. Embiyan mon ta' ghu-lagghu pas ètakdir, pas èberri'i Pajero embiyan. Nèka Pajero kèng jhâ' juwâl ghi. Embiyan mon ta' kapan lè sabulân, porop napa tèghâl sepèda èngkal pamèddhâ ta'. Anapa? Orèng nèka mon ta' sanggup dâlem kondisi tertentu, hadirin, meskipun ca'na orèng laèn nyaman, bânnè dhâddhi lan-jhâlân nyaman, dhâddhi lan-jhâlân ruwet ka ghulâ bân sampèyan. Jelas? Ca'na embiyan nyaman rèng andi' binè empa', kok. Ca'na embiyan sè nyaman, sè binè neddhung rè. Ca'na sè empa', jo. Ya Allah, mon pas pèrèng bâsagân pètto' saarè arè. Entar ka bârâ' ètotobi labâng, entar ka tèmor totobi labâng, binè empa' tèdung è masjid, Bu. Dinah makè sèttong, mangkana ghulâ pessen bi' ghuru ghulâ, "Cong, binè sèttong bhâi, dinah makè sèttong, kor li-bâli padâ bân sè bânnya'." Ca'èpon ghuru dân ghulâ, sèttong kor èli-bâli padâ bân sè bânnya'. Makè bânnya' mon ta' èghu-tèghu jhâ' bi' bâng-sabâng, ya, Pak. Bâh, maksod aroma, andi'. Adâ' remma ghu bâdâ aleddhu' rè, kan? Adâ' aleddhu' pan èancam rè berarti. Bâ' kowat la dusing nèka. Dhu macem ta' ghellâ' ongghu ngono. Mon ta' kèng ngèddhâ pola nèka. Enten, nèngalè nèka. Mon ta' nènga aghuli berarti ghi' odi' nèka. Enten la kowat la nèngan nèka berarti. Entarè mattowana. Enten kowat, Ka'. Kowat berarti nèka la, nèka menter yang ka' dhâddhi polisi nèka. Torè noro' ghulâ ka Bhângkalan, èpadhâddhiyâ polisi. Polisi tidur. Adâ'. Aduh, Pak, langsung entar mon la dusing. Allahumma sholli ala Muhammad. Arèya kan aman, dâ' saleddu', ya berarti bhâghellâ'. Bahaya la, kèra. Tè-ngatè ka mattowana. Èpaleddu'. Allahumma sholli ala Muhammad. Korang 10 mennit la. Èngghi sapa sè ambuwâ, Pak? Mayu. Mon ghulâ maghi compo' mon ta' dâgghâ' ro-toron, ta' toron, Bu. Bâh, pangajiân. Pangajiân. Mon cang sè bâbâ ghi' korang, mah, iyâ. Pangaji. Nè'-kènè' ca' ghellâ' ta' tao kakè. Ghi' kènè' pas cè' ngadâ' sè neng-enneng rè. Ngara ghetton bhâghellâ' mè' ghântheng aslina èkengnga. Ih, kamu gituan. Sebel deh. Pon torè. Kèng ta' langkong mangkè sampèyan ghâjâ', kèngèng sè bâdâ pa' ghi. Dhâddhi du'a nèka bâdâ bi' Allah langsung èberri'. Sèra? Para nabbhi, para rasul, para ulama, para wali langsung èberri'. Karna mèntana bânnè ngangghuy napso, bân ta' mabahaya ka rèng laèn. Mèntana onto' kèng nèngghiyaghi aghâmana Ghustè. Mon ghulâ bân sampèyan pas èberri', matè kabbhi, rèng, matè kabbhi, Bu. Lebbi sampèyan sampon dhâjâ. Ajâ mon pas duwâ'na mandhi juwa, pon ta' karè bi'-dhibi'ân, yâ. Karè wa'-duwâ'ân bân kocèngnga. Patè'è kabbhi tatangghâna. Sè nomer duwâ', bâdâ orèng mènta nèka bi' Allah ta' èberri'in bhârâng sè èpènta, èghântè'è bhârâng laèn. Anapa? Ghi' ta' siap sampèyan mon èberri' sè èpènta. Mènta Pajero, ta' èberri' Pajero. Karna mon sampèyan èberri' Pajero, sampèyan ta' kèra, bâdâ orèng mènta soghi, "Ya Allah, pasoghiaghi." Pagghun ta' èpasoghi bi' Allah. Ta' èpasoghi, arapa? Mon èpasoghi ta' kèra kowat. Mungkin sampèyan pas sombong. Mungkin pan soghi pas adhir. Mangkana bi' Allah ta' èpasoghi. Arapa? Ta' mampu. Mon èpasoghi sampèyan ghi' ta' mampu. Akhèr bi' Allah, soghina ta' èbâghi, kèng sampèyan èberri'i sehat. Torè, sampèyan mèntana soghi ka Allah. "Ya Allah, pasoghiyaghi, ya Allah." Ta' èpasoghi bi' Allah. Karna mon soghi sampèyan pas sombong. Karna mon soghi sampèyan pas cerrè'. Akhèrra bi' Allah soghina ta' èbâghi, polana bhâkal mabahaya. Kèng bi' Allah èghântè'è sehat. Nga' sampèyan, dâ, arapa maghi mèskèn kor sehat? Torè. Kama ango', soghi sakè' sehat bârâs. Otabâ mèskèn tapè sehat. Mèlè napa? Mèlè cokop. Sapa sè atanya cokop? Èbâghi pa' la dusing bi' ko' marèn. Kama ango' antara soghi bân sehat. Soghi napa sehat? Sampèyan mènta soghi, tapè bi' Allah ta' èberri'i soghi, bi' Allah èberri'in, anapa? Karna sampèyan mon èpasoghi, sampèyan nèka bisa saja ta' mampu ngadhebbhi kasoghiyân nèka. Akhèrra bi' Allah pas èpasehat. Kapan sehat? Lebbi penting ètèmbhâng soghi. Orèng nèka makè soghi kèng mon ta' andi' sehat. Lo' satorassa. Ko' sapè, darah tinggi. Ko' ajâm, tel-ghâtel. Kacang, asam urat. Sè ma'-lemma', kolesterol. Teh pucuk, kencing paka'. Sè hadir, rè, enjâ' ta' soghi, rè. Kèng polana sehat, alhamdulillah, adâ' karèna pa-apa. Bhender? Rè, jhâ' berkat tello' dâpa' ka roma, la èghu-ghângghu èpadâdâ sakalè dinna'. Empèyan nèka mon èberri'in teh pucuk, pas ta' èènom, bânnè kencing manis, enga' ka kompoy sè lo' entar, ro. Èghibâ'â molè. Bhender? Arè, sampon èbâ'ân teh butol lèngghi, yâ, ko'. Abâ sehat, yu. Orèng nèka mon sehat tekka hajhât, Ka'. Makè ta' soghi. Sehat. Makè mèskèn, samporna. Ko' gherrâng sè èkakan. Ko' gherrâng sè èkakan, Bu. Ngan morong ghâgânganna bân ko' gherrâng kèng mon sehat, apellowan sè ngakan. Soghi bisa mellè ko' sapè, bânnya' pèssèna bisa mellè Kentucky. Makè ko' sapè sè èkakan, mon bhâdhânna sakè', paè' ko' sapè nèka. Bhender. Makè bisa mellè ko' sapè marghâna soghi, kèng mon sakè', paè'. Ko' sapè nè paè'. Binèna sampèyan, mon tempona sakè', patabâri kakanan sè nyaman nga' apa? Ghu kèra bâdâ endâ'. Mara, Lè', kakè la tello arè ta' ngakan, Lè'. Terro apa, Lè', yâ? Satèya? Enjâ'. Rawon? Ka, enjâ'. Kan dâ' iyâ kakè mon sakè' ru, yu. Bâk bâdâ nyèng-nganyèng ru. Mara, Lè'. Pecel? Hah, iyâ. Bâh, nasè' pecel maksodda. Mènta. Lha kan bâdâ nasè' pecel ghi. Padahal kakan sè èpatabârraghi man-nyaman, kèng tadâ' endâ' sampèyan. Arapa? Sakè'. Kèng mon sehat makè ko' gherrâng. Walau makan sederhana, ikan asin sambel lalap. Walau baju sederhana, asal tertutup aurat. Walau makan sederhana, walau baju sederhana, walau serba sederhana, asal sehat jiwa raga, serta istri punya tiga. Itu sehat atas bawah. La Dusing. Amankan La Dusing. Jhâ' èpatako', mè' lo' tako' mantona, sampèyan lo' tako' ka mattowana. Kaulâ mè' tako'. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi bâdâ du'a nèka sè partama, hadirin, langsung èbâghi bi' Allah ghi. Bâdâ du'a nèka lo' langsung èbâghi sè èpènta, tapè èghântè'è bhârâng laèn, karna ghulâ bân ajunan bâdâ sè lebbi bhuto. Bâdâ du'a nèka sè nomer tello'. Ka'dinto bi' Allah ètangguwaghi, èdhântè'aghi. Conto, pèlèyan presiden 2019, sampèyan lambâ' ketika Jokowi bân Prabowo nèka acalon 2019, sampèyan nèka mèlè Jokowi napa Prabowo? Prabowo, kan? Ta' dhâddhi Prabowo 2019. Ketika 2024 ri'-bâri', bâdâ Anies, bâdâ Prabowo, terus bâdâ Ganjar. Sèra sè èpèlè sampèyan? Anies. Kèng sè dhâddhi Prabowo. Ma' Prabowo jhâ' sampèyan mènta Anies. Lha sampèyan kan ghi' 2014 lambâ' nèka mènta Prabowo. Dhâddhi Prabowo mangkèn dhâddhi nèka sampèyan dhibi' sè mènta. Kèng bi' Allah ghi' èdhântè'aghi 4 taon. Nabi Mosa toman mènta nèka bi' Allah èdhântè'aghi 40 taon. Sampèyan èdhântè'aghi nèng 4 taon. Dhâddhi Prabowo lakar kodhu dhâddhi mangkèn, ma' bisa. Ghi' 2014 istighosah sampèyan, adu'a sampèyan tè-patèyan ma'lè Prabowo dhâddhi. Èpadhâddhi bi' Allah kèng 2024. Jelas? Polè, jhâ' bahwa du'a nèka bi' Allah pastè èberri' kèng bâktona ètunda. Hadirin, Palestina dengan Israel, kalau sekarang ada gencatan senjata itu secara akal tak masuk akal. Israel pernah mengumumkan di mata dunia, tidak ada akad damai dengan Palestina. Ini kata Israel. Dan Israel akan tetap menghadapi Palestina dengan cara militer, dengan cara menembak, membunuh, mengebom, dan menyerang dengan cara militer. Pernyataan ini diungkapkan oleh Israel di mata dunia. Sadhâjâ PBB nèka tao Israel tidak akan pernah akad damai. Mangkana, bâlâmbâ nèka sia-sia. Media sè akad damai. Israel sudah menyatakan tidak akad damai dengan Palestina. Tapè jhâ' ajunan sè mènta bân Jum'adhân roka, "Allahumma ansur ikhwanana fi Palestin." Ya Allah, tolongè tarètan kaulâ sè bâdâ è Palestin. Secara akal sè ta' maso' akal. Secara logika yang tidak rasional. Tapè ajunan karna mènta ka Allah. Mangkèn dâ' remma. Damai antara Palestina dengan Israel, ghi. Sudah terjadi gencatan senjata. Sèra nèka, empèyan sè mènta. وأهلك الكفرة والمشركين. Paancorraghi, hadirin, paancorraghi, ya Allah, orèng-orèng kafir, orèng-orèng musyrik sè nangèna ka Islam. Di waktu yang bersamaan, Allah jadikan Los Angeles menjadi dunia api. Los Angeles terbakar itu bukan cuma satu tempat, bukan cuma satu bangunan, hampir 500 hektar, 500.000 hektar ghemmet adâ' sakalè. Padahal secara akal ta' maso' akal mon taobbhâr teghâr rajâ ghâllu. Jhâ' bânnè kompor sè aleddhu'. Jhâ' bânnè kèng roko' èbuwâng pas dhâddhi apoy. Ma' teghâr rajâ Los Angeles Amerika terbakar. Carana Allah maberri' apoy nèka cè' ghâmpangnga, Ka'. Ghu ta' pas èkèrèmè la'-pala' taon. Eh, la'-pala' taon. Apa nyamana mon angèn sè aondur sanèka? Ca'na rèng kanto napa nyamana? Wah, arè jhâ' nyambit kakè. Wah, mon ta' teppa' ka di TV pacè' nyarè la'-pala' taon nèko. Napa nyamana, Ka'? Angèn sè aondur sanèka? Iyâ, kassa pon. Ah, puting beliung. Enjâ' aman, adâ' aleddhu' kèya sè. Berarti lakona rèya bhâghellâ' la, kan. Bi' Allah pas èkèrèmè angèn puting beliung nèka, lho. Angèn puting beliung nèka ngèbâ apoy, hadirin. Mangkana pas ghemmet sa Los Angeles nèka. Ma' bisa taobbhâr Amerika. Secara akal napa sè ngobbhâr padâ atosan èbu hektar, sampè' atosan èbu roma sè ghemmet? Sèttong jawabanna. Du'ana ajunan bi' Allah èkabhullaghi ketika adu'a, "اللهم أهلك الكفرة والمشركين. اللهم أهلك الكفرة والمشركين. وانصر إخواننا في فلسطين." Du'ana ajunan mangkèn bi' Allah èparèngè kabbhi ampon. Èparèngè kabbhi, tapi tidak langsung. Apa-napa? Karena ghulâ bân ajunan nèka, hadirin, mon pas du'a langsung èbâghi langsung, bânnè karo du'a nèka sè èbâghi langsung, makè du'a laèn èbâghi langsung. Mon pas èbâghi langsung, duwâ jhubâ' ètekkanè kèya ka bâgiyân orèng Islam. Mangkana bi' Allah ètahan ghâllu, èdhântè'aghi, ghus-bhâghus bi' Allah ètarèma. Palestina mangkèn ampon saè, Israel ampon ta' nyerrang. Bân Amerika dengan sekutunya, Amerika du kalè, bahkan è du tempat terjadi kebakaran besar di Amerika. Dan ghulâ yakin, haqqul yakin, du'ana ajunan bi' Allah sè ampon ètarèma. Pramèla ka'dinto, ghulâ bân ajunan andalan orèng Islam nèka tadâ' laèn. Napa sè èandallaghi? Torè ngandallaghi Allah, torè ngandallaghi du'a, hadirin. Karena du'a nèka tadâ' sè ta' ètarèma. Coman carana Allah narèma nèka acem-macem. Bâdâ sè langsung èberri', bâdâ bi' Allah èdhântè'aghi, bâdâ bi' Allah èghântè'è bhârâng laèn. Sè penting jhâ' sampè' ta' adu'a. Paham sè èmaksod ghulâ, ènggi? Paham sè èmaksod dân ghulâ? Napa hubunganna bân acara imtihan mangkèn nèka sè èmaksod ghulâ nèka? 5 mennit, pas marè. Ghulâ bân ajunan mangkèn nèka bânnya' loppa ka du'a nèka. Ana' sè penting la mondhuk, ana' sè penting la bâdâ è kèyaè. Bi' ghulâ bân ajunan ta' èdu'aaghi dâri compo'. Padahal anèka sè adhâddhiyâghi pendidikan mangkèn bânnya' gagal. Gara-gara bânnya' orèng seppo nèka mangkèn molaè tidak memperhatikan ana' kalabân du'a. Anapa sè man lambâ' nèka? Orèng alèm sakonè', sè mondhuk ta' abit, èlmona dhiddhi', ana' angmè' soleh, ana' angmè' dhâddhi bhuju'. Lambâ' nèka bi' rèng towa ètarakataghi ana' rèya, èmènta'aghi ka Allah. Mangkana lambâ' nèka bâdâ istilah, ana' èpasaè setiap katerbi'ân. Bâdâ napa tadâ'? Rèng towa bân malem ka'dinto jâgâ sè èpènta na' poto. Sampèyan mon onèng carètana Kè Hasyim Asy'ari, bagaimana jadi Kè Hasyim Asy'ari? Ketika rèng seppona tahajjud tengnga malem, ka'dinto pas nèmbâ aèng, saamponna dâpa' ka attas, ternyata satèmbâ nèka bânnè aèssè aèng. Napa èssèna? Aèssè emmas. Èontallaghi bi' rèng seppona Kè Hasyim Asy'ari sè binè'. Èontallaghi, "Ya Allah, dân kaulâ ta' mènta ka'dinto, ya Allah. Dân kaulâ coma mènta ana' poto sè paraddhu ka Allah. Dân kaulâ ta' mènta ka'dinto. Dân kaulâ sè tahajjud bânnè dhunnya tojjhuwân." Bâk aèssè emmas kabbhi dâlem somor, Bu. Ayu, mon teppa' ka empèyan. Mator sakalangkong, Pangèran. Atahajjud bân malem, Pangèran. Billahi, rè. Lagghu' polè, yâ, èko. Torè, sampèyan tèngalè. Mon bâdâ na'-kana' sukses, ghu ta' kèng rèng seppona andi' amalan istimewa. Torè kanto, hi. Mon bâdâ na'-kana' sukses, mon bâdâ na'-kana' pènter, mon bâdâ na'-kana' pèlak, mon bâdâ na'-kana' bhâghus, tèngghu, ghu ta' rèng seppona, terutama rèng seppo binè' nèka andi' amalan khusus. Mungkin ahli jâgâ malem, mungkin ahli pasa sonnat, mungkin ahli ngajhi Al-Qur'an, mungkin ahli sodako, mungkin ahli dzikir, otabâ mungkin rèng seppona lebur ka ulama. Dhâddhi bâdâ gerak batin. Ada sesuatu yang tidak tampak dengan mata dan ini sangat, sangat menentukan. Makana ghân mangkèn ghulâ matoro'a. Pasakola pottrana è kanto. Kèng mon ta' èsothok bân du'a bi' ajunan dhi po'-compo'. Kèng mon ta' èdu'aaghi bi' ajunan. Jhâ' sala'aghi pendidikan mon pottrana sampèyan gagal. Empèyan namen è kanto nemmen padi. Paghântheng sè ètamen. Tanana paghântheng. Kèng mon ta' èrabu', mon ta' èobâdhi, èkakan ola' makè ghânthengnga. Kèng mon sambi èrabu', lo' patè ghântheng bighina. Tanana ta' patè subur. Kèng èsèramè aèng, kèng èberri'i rabu', èberri'i pupuk, èjâgâ dâri panyakèt, maka bhâkal ghântheng ollèna. Ghulâ bân ajunan mangkèn pendidikan bânnè ta' bânnya', tapè sajân bânnya' orèng pènter mangkèn jân bânnya' orèng ta' bhendher. Nè' saiki akè wong kang pènter, tapè luwih akè manè wong kang blinger. Bânnya' sè pènter tapè ta' patè bhendher. Apa-napa sabâb? Ghulâ bân ajunan coma makaadâ' bhârâng sè peddhâng kalabân tèngal, tapè bhârâng sè ta' peddhâng kalabân tèngal. Usaha batin, hubungan ka Allah ghulâ bân ajunan mangkèn molaè èlang. Sehingga sè pentèng ana' kor la sakola, ana' kor la ngajhi, ana' kor la bâdâ è pondhuk. Ta' èdu'aaghi, ta' èna-kèrèna, hadirin. Padahal du'ana ajunan nèka sè cè' nantowagina dâ' ka atè bân akhlakka pottrana ajunan. Pramèla dâ' ka'dinto, molaè mangkèn. Siap napa ta' siap narakati na' poto? Siap napa ta' siap adu'aaghi na' poto? Sampèyan mon ta' bisa adu'aaghi jâgâ malem, sampèyan mon ta' bisa apasa è katerbi'na, sampèyan mon ta' bisa bân malem ka Allah nangèsè na' potona. Ca'èpon ulama, mon sampèyan ngajhi ro, Bu', mon sampèyan ngajhi ro, "Ya Allah, dân ghulâ sè ngajhi Qur'an nèka èghâbây tarakatta ana' ghulâ Misnadi sè bâdâ è Baitul Ulum Al-Fatihah, bâca Qur'anna pasa." Dhâddhi niyat ghâbây tarakatta na' poto. Toraè, mon sampèyan bân ngajhi, sè seppo sèdhâ èhosos, na' poto sè ghi' odi' sè ngajhi èniyattaghi ghâbây tarakatta sè ngajhi Qur'an, pas ana'na sampèyan pagghun jhubâ' akhlakka, ana'na sampèyan ta' ollè èlmo, ana'na sampèyan ta' bhâghus, kèng bân arè èngajhiaghi Qur'an èkaniyat ghâbây tarakatta na' poto, ghulâ èntarè ka Bhângkalan tapok colo' ghulâ. Kor ten-ghânten. Anapa ghulâ ma' bângal ngabâlâ sanèka? Karena sejarah mencatat, sadhâjâ orèng-orèng soleh nèka dhi rèng towa sè adu'aaghi sadhâjâ, hadirin. Imam Syafi'i, Imam Malik, Imam Ahmad ibn Hambal, Imam Abu Hanifah An-Nu'man ibn Sabit. Ternyata riwayat nèka beliau-beliau itu tidak punya ayah. Dia punya cuma ibu. Kok jadi ulama besar? Sadhâjâ du'ana rèng seppo nèka sè ta' bu-ambu èdu'aaghi. Dhika mangkèn sè molaè èpatadâ bi' kaulâ ajunan, molaè ta' èdu'aaghi, ta' ètarakattaghi. Mala ghuru dân ghulâ messen ka dân ghulâ. Anu, Lil, mungkin ta' èngajhiaghi na'-ana', sè ten-bhuntenna bân arè ana' kèrèmè Fatihah. Dân ghulâ sampè' mangkèn bân arè ngèrèmè Fatihah ka ana' dân ghulâ. Paghi' pessen bi' ghuru dân ghulâ. Mon ngèrèm Fatihah ka ana' jiyâ, mon ana'na tello', Fatihana tello'. Jhâ' Fatihah sèttongnga èkatelloè. Dhâddhi, empèyan nèka apalagi empèyan ngajhi, empèyan ta' sempat, ataraka ta' sempat, apasa'a ta' sempat, jâgâ tengnga malem ta' sempat. Empèyan sè ten-bhuntenna è dhâlem rè-sarè ngèrèm Fatihah. Al-Fatihatu ila hadratil musamma Misnawati. Ya Allah, papènterraghi, pamanfaataghi, padhâddhiyaghi ana' solehah. Al-Fatihah. Bâca Fatihana, ca'èpon ghellâ', Suratul Fatihah lima quri'at lah. Fatihah nèka napa ca'na sampèyan. Bân arè kèrèmma Fatihah, pottrana sampèyan bhâkal bhâghus. Amin, ko, Bu. Cengngeng. Jelas, jelas, saya bahas ghulâ ghi. Paham? Kira-kira, ghân mangkèn, siap ta' siap narakati na' poto sè bâdâ neng Baitul Ulum? Siap ta' siap sampèyan adu'aaghi pottrana? Kodhu bâdâ tarakat khusus. Lambâ' tarakatta orèng jâgâ malem. Mangkèn lèpot sè jâgâ malem. Sè ten-bhuntenna kalabân ngajhi. Otabâ empèyan asadhâka. Arè bi' ko' ghâbây tarakatta tang ana'. Ya Allah, kalabân sadhâka nèka ana' ghulâ pasolèyaghi. Empèyan mon ngalako nèka pottrana empèyan bhâkal bhâghus. Mon ta' bhâghus, èntarè ka Bhângkalan. Cobaè ghulâ. Ongghuwân, ongghuwân nèka, ongghuwân. Lah, sadhâjâ abhuktè sanèka, hadirin. Empèyan onèng, ghi. Terè, terakhir contona, rè, pas toronna. Kholil Yasin, entè' kèdingngaghi ghâllu, yu. Conto terakhir, pahala kok. Kholil Yasin nèka nyangghu ana'na kèyaè bi' empèyan. Kholil Yasin nèka ana'na rèng tanè, Bu. Eppa' ghulâ malarat, embu' ghulâ malarat, padâ rèng tanèna. Asli rèng tanè, sala rèng tanè ghulâ, roma ghulâ ngadâlem peloso'. Mon sèttong mandhâpa' onèng. Kèng sampèyan ta' kèra parcajâ mon ghulâ kabâlâ rèng ghunong ana' rèng tanè. Polana mowa ghulâ nga' rèng Jakarta, dhâddhi bâk semmo. Ana' rèng tanè ghulâ nèka, Bu. Ana' rèng tanè todhok nèka lho. Mè' sampè' èonjhâng dâpa' ka Lumajang. Napa Holil nèka sè hebat? Mon Holil Yasin ta' andi' kahebatan ponapa. Kèng sè pèlak nèka rèng seppo binè' dân ghulâ sè ampon wafat 2 taon yang lalu. Rèng seppo binè' dân ghulâ nèka lo' toman ambu jâgâ malem. Rèng seppo dân ghulâ nèka bâna sodako sè èpènta nèka dân ghulâ. Rèng seppo dân ghulâ nèka cè' lebura ka pangajiân, bahkan lambâ' rèng seppo nèka dân ghulâ nèka. Mon bâdâ pangajiân lambâ', jarak 5 kilo nèka lho, ajhârâ' dâri roma nèka lho, sè terro ngajhi ghi' tadâ' ponapa. Sip, karna ana'na lakar sèttong, ghulâ ta' andi' tarètan. Dhâddhi ghulâ nèka tamaso' ana' sè batang kerra. Hah? Oh, eso, iyâ, iyâ. Sè èpènta ghulâ nèka la bi' rèng seppo. Ka Allah sè èpènta. Ghulâ nèka bi' rèng seppo. Ghulâ nèka kan padâ andi' pèssè, aberri' pèssè ka rèng seppo dân ghulâ. Jhâ' malarat cè' apa sè èberri'i pèssè embu' dân ghulâ nèka. Ghulâ pernah berri' pèssè du'aaghi sampè' mangkèn ghulâ enga'. Cong, dhâr soghi kakè. Mandhâr ta' andi'â panyakèt kakè, na'. Dân ghulâ sampè' mangkèn nèka, hadirin, ampon 6 taon pon keliling-keliling. Berangkat pokol 8, molè ka roma kol 2, kol 3. Sampè' mangkèn nèka ghulâ, alhamdulillah. Dân ghulâ yakin, hakkul yakin, du'ana rèng seppo dân ghulâ. Berangkat pagi kol 8. Molè kol 3 malem. Ghi' lagghuna mon ètamoy, kol 8 mangkat aonter sampè' 6 taon. Sampè' mangkèn ghulâ bi' Allah èjâgâ ghi' ta' andi' panyakèt, hadirin, maghi dhidhi'. Sampè' mangkèn nèka lho, ghi' ta' andi' panyakèt maghi. Yâ, ampo sakè' kelesma, dâ' iyâ, pas ta' sakè' sakalè, jhâ' bânnè ana' Fir'aun ko'. Tapè ta' andi' panyakèt, èngghi, padahal mon secara logis, ta' mungkin dân ghulâ sampè' bertahan sampè' mangkèn nèka. Tapè rèng seppo sè adu'aaghi, rèng seppo binè' dân ghulâ. Mon ghulâ sampè' èonjhâng ka kanto nèka, bânnè ghulâ sè hebat. Kholil Yasin ta' andi' ponapa. Kholil Yasin ta' andi' èlmo. Kholil Yasin nèka ta' andi' pangataowan. Mè' sampè' dâpa' ka kanto. Rèng seppo dân ghulâ sè ta' bu-ambu adu'aaghi sampè' wafat, dân ghulâ sè èpènta ka Allah. Empèyan mangkèn bâktona, pènta'aghi pottrana. Dinah jhâ' mènta dhâddhi tokang ceramah kabbhi, Bu. Sapa sè ngajhi, yâ? Mon pas dhâddhi penceramah kabbhi, dhâddhi rèng paraddhu, dhâddhi rèng soleh, dhâddhi rèng bhâghus nèka lho. Adhu, karna mangkèn nèka zaman la ta' èpangghi bârâ' tèmor, hadirin. Budhu. Torè, pong ghi' ta' terlambat. Pong pottrana ghi' kènè'. Pong ghi' bâdâ bâktona ètarakat. Torè pènta ka Allah. Torè pènta ka Allah. Mon sampèyan sè mènta, lebbi mandhi ètèmbhâng du'ana wali kutub, du'ana rèng seppo binè' ka ana' nèka. Pènta. Ngajhiyaghi. Mon bisa apasa, pasa'aghi. Pala ta' bisa mon ngajhi Qur'an ka niyat. Pala ta' bisa ngajhi Qur'an mon asadâka ka niyat. Pala ta' bisa sampèyan kèrèmè Fatihah bân arè. Kèra-kèra siap napa ta' siap? Siap napa ta' siap? Dhâr dhâddhi na' poto sè soleh kabbhi. Demikian. Ngonjhâng dhibi'. Korang apa, korang apa? Wah, India polè. Èlè kabâlâ mon acara imtihan nèka ollè nyanyi, tapè nyanyina mengandung nase. Jangan pegang dulu. Terereret. Ada ya, dong? Jangan cium dulu. Terereret. Karena baru saja kita berkenalan. Kan bâdâ lambâ' ghi. Mau cium soal gampang, mau pegang soal mudah, tapi tidak mau main-main, silakan cari yang lain. Lagu nèka, tapè makè lagu mengandung nasehat. Bhâghus napa ta' bhâghus? Nèka makè lagu maso' sowarghâ. Sapora, ghulâ abahas laguna, ta' abahas musikka. Ghulâ abahas, karena al-ghina mislul kalam, laguna padâ bân kandhâ. Ghulâ abahas laguna. Nèka makè lagu maso' sowarghâ, mengandung nasehat. Kèng bâdâ lagu sè mamaso' naraka, Bu. Mon terros-terrossaghi maso' naraka nè. Mangkana jhâ' terrossaghi ambuwâghi, terro onèng sampèyan. Waktuku kecil aku tak tahu yang mungil-mungil. Ku sentil-sentil, ku kira pentil, tak taunya sutil. Ayo. Ayo maso' naraka. Mè' apal kèya ko'. Ya Allah, terus selamet, ya Allah. Waktuku tolol, aku tak tahu yang nongol-nongol. Ku senggol-senggol, ku kira botol, tak taunya pentol. Pentol, pentol. Yâ aman ladhu sè ngadâ' aldu kèya rè. Berarti lakona ladhu sè ngongko bhâghellâ'. Anu yancam aman. Pon. Mandhâr bi' Allah kabhârengnga hidayah. Kholil Yasin ta' bisa ngobâ rèng lun-alun. Kholil Yasin ta' bisa ngobâ rèng Ronoyoso. Tapè mon ghulâ sè èpadâpa' mangkèn kabhârengngan hidayah, empèyan pas kenceng adu'aaghi pottrana ghândhâghi nèka. Dan ghulâ ta' bisa ngobâ empèyan, mè' ngobâ empèyan, mè' Kholil Yasin ngobâ, jhâ' Nabbhi Nuh ta' bisa ngobâ pottrana sè nyama Kan'an. Ghulâ ta' bisa ngobâ, kèng ghulâ madâpa'a, du'aaghi, tarakattaghi mon terro ana'na bhâghus sèkong ghi' ta' lambat. Sè kabhârengngan hidayah pastè adu'aaghi. Kèng mon sè ta' kabhârengngan hidayah yâ pagghun, makè la ngajhi pagghun dâ' ollèna rè. Kèng mandhâr bâdâ ollèna. Amin. Saka'dinto, nyo'on sapora sambi aghâjâ' tèngghi. Ka', sapora'aghi sambi aghâjâ' ghi. Khudz ma shafa wa da' ma kadar. Jhâ' ghâjâ'eng buwâng sè èpadâpa' nèka mandhâr dhâddhi amal, mandhâr dhâddhi èlmo, mandhâr bisa èghuna'aghi. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Pak Mat Jeffrey, sapora ghi. Pak Ladusing. Sapora ghi. Adâ' amba'an ghi. Ta' jhâ' amba', karna nèka mon ngamba' mènta rèya dhâggi' polè. Jhâ' ngamba'. Buah durian, buah kedondong. Cukup sekian, dong. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.